Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena loma ni oqa levu qo na MV Bogi kei iko. Ena bogi vinaka edaidai. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara dou nanamaki voli mai. Ena yaua ni nodaru Serevou ni sa kidavaki tale tu ga na veiwekani. Ni sa sema tiko mai qori ena Viti FM Facebook page. Kei kemuni kece sara na sema tiko mai qori ena Viti FM TikTok live. Ka vakatalega kina vei kemuni kece sara sema tiko mai na YouTube channel ni Viti FM. Ni sa kidavaki tiko ena loma ni oqa levu qo na MV Bogi kei iko ena vuku ni dau mai tavoci vei keda e dua na italanoa ni Serevou, e. Au sa vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni bula vinaka. Vakabula tiko yani vei kemudou na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sa duavata voli mai qoka. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tiko na Viti FM itokani. Rogoca, dua me nomu like, dua nomu share ena vuku ni sere eda na vakarorogoca ena bogi vinaka nikua. Sere qoka e viral sara tiko vakalevu ena noda vanua lomani qo ko Viti. Ia, na gadrevi meda na rogoca mada na kena italanoa ena bogi vinaka edaidai, e. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa sema tiko mai qoka. Au na vakabula tale ga vei kemudou na lewe lima dou sa sarasara tiko mai qoka ena TikTok live ni Viti FM. Vakatalega kina vei kemudou na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka. Bula vinaka vei El Ramon Rau, Waisea Ravoka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Bula vinaka tale ga vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai qoka ena TikTok. Bula vinaka vei Angela, o Kaki, vakatalega kina vei Scorpion Queen. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Lodi, bula vinaka, Dava na Qoria. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara turaga tau na sema tiko mai ena TikTok page ni Viti FM. Vakatalega kina vei Gabriel Simpson. Sa tarava qori vata na crew ni Paradise Digging Service, sa mai Savusavu, sa mai Jiutea, dou bula vinaka, kei Apple Cevanicagi, Nax Pate, bula, bula re, bula re. E, Dava na Qoria, bula vinaka turaga tau, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Rogoca sara mada na daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bula vinaka mai Nailaga. Kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia ni sa bula na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tiko ena loma ni oqa levu qo na MV Bogi kei iko ena vuku ni noda sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Dina mada ga ni sotavi tiko na draki voravora ena loma ni oqa levu qo na MV Bogi kei iko, ia e sega ni vakataotaka na kena sokotaki tiko na waqa levu qo. Ka bula vinaka vei Eta Bale, vakarorogo tiko qo ko i Lauvalautoka, Liku Senivono, drau bula maleka, Asinate Tupou, Makarase tiko yani na veiqaravi e New South Wales, dou sa bula vinaka. Bure Va, bula vinaka, vakatalega kina vei Lodi, bula vinaka mai Bau Yanuyanu, Angela F na J6, bula vinaka, vakatalega kina vei Dava na Qoria, dou sa bula vinaka. Kalisto Tukana, bula vinaka, Makarase tu ga ni qoka i Patumahoe, Okaladi, Niusiladi, kei Freddy Bahove, Boheva Turaga, dou bula vinaka mai Vaua, Tuva, Nadroga, kei Di Saumuri Naitege, dou sa bula vinaka, vakatalega kina na vakabula tiko vei iTaukei Varanani, bula vinaka mai Alava sa, mai Sasa, Macuata. Vakatalega kina vei Kaki, dou bula vinaka mai Davuilevu, Pasani mai Isireli ga qo, ka dou sa bula vinaka na sema tiko mai qori mai Isireli, Black Sweet, bula na kua marama tau, turaga tau, vakatalega kina vei Scorpion Queen, bula vinaka mai Verata, Wailevu, kei kemudou kece sara vei Pasani, bula vinaka, vei kemudou mai Nailaga, dou sa bula vinaka, Io Gatubui, Marica Rosa Cokocoko, dou bula vinaka mai Lot 25 Cakau Road, Una Kaida Bou, Bulou Volavola, dou bula vinaka, Vuli mai Waikato, Ulamila, bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM, vakatalega kina vei Tamai Mere Buiso mai Motueka, Niusiladi, Sa Tamai Joy, bula vinaka mai Bukama, Sawa, kei Mana, dou bula vinaka, na saqo tiko qori mai Banarasi, Lautoka, Qoqo, Mana, Elosela, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa duavata voli mai qoka ena wase ni gauna vakarautaki se koya na sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Me vaka ga ni da kila tiko turaga kei na marama na italanoa ni sere na bogi nikua, matasere Tebara Vibes, yaca ni sere na Tale ni Ua, Tale na Ua ni Loka. Ia, vei kemuni kece na veiwekani, na sere qoka na Tale na Ua ni Loka, me vaka ni da kila vinaka, e roboti vuravura sara tiko na kena taleitaki, vakatalega kina na vei platform duidui eso. E roboti sara tiko, viral sara tiko kina na sere qoka, Tale na Ua ni Loka. Ia, au na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai, na sere qoka, na italanoa ni sere ga kei Mos Diani, e vakatalega kina kei nona daulomani. Me da vaka da sa kila vinaka sara tiko na vakabula tale vei Nai Veilagi Okata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ia, me vaka ga ni sa vakarau tu na sere qo kei na noda loma ni qo ko Viti, nanuma tiko o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Me na mai rogoci tale ga ena wase ni gauna qoka. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Mai vei ratou na Tebara Vibes, na yaca ni sere Tale na Ua ni Loka. Na mosi ni yalomu mo kila, ko vu ni noqu moce vakaca. Ni noqu dina kece ko vakaseva. Au lomatarotaro ena veisiga. 204 ni yabaki tekivu mai nodaru veikilai. Matanavotu meu raici iko lei. Na dodomo ni yaloqu qo me lei. Daru mai bula vata, toka tu na bula ena veisiga. Veiqaravi ena kena maqosa. Na mosi ni yalomu mo kila, ko vu ni noqu moce vakaca. Ni noqu dina kece ko vakaseva. Au lomatarotaro ena veisiga. 204 ni yabaki tekivu mai nodaru veikilai. Matanavotu meu raici iko lei. Na dodomo ni yaloqu qo me lei. Daru mai bula vata, toka tu na bula ena veisiga. Veiqaravi ena kena maqosa. Sega ni dede vale, sa mai yalani koso tale. Draki tunumaka daru donuya. Veisau ni draki daru dauvuma. Koya vata tekivu me kana lo. Vakayayamo voli mo ni rubuto. Sega dina vei iko na loloma. Ni veika ko gadreva binia. Veicavilaki nomu ivakacau. Kei na luma e kalawa ni ga na kau. E mai lauti au voli, ni vakavotono voli noqu rosi. Au mai qamu usu vale voli ga. Ko na dakuya kece ki na noqu dina. Ko sa ciqoma kece nomu ivakarau. Moce peci meu suka ko i au. Ko gole ka kauta noqu marau. Ka le na ua ni loka nomu ivakarau. Ka qito voli na yaloqu, yalayala sa mai lusi maumau. Ko mai kaliraki au mai yasamu. Mai yaloqu mo kila, mai ni mataqu ko vakadrodroya. Mai yaloqu mo kila, mai ni mataqu ko vakadrodroya. Mai yaloqu mo kila, mai ni mataqu ko vakadrodroya. Ia vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da rogoca tiko na italanoa ni sere mai vei Ratou na Tebara Vibes, na italanoa ni sere Tale na Ua ni Loka ena bogi vinaka nikua. Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vinaka vakalevu sara vei keda kece sara na veiwekani da sema voli mai. Ni toka dua na veiqaravi, Samu Turagatani, ni qai namaka mai na taro.